1350 ပြည့်နှစ် ဝါဆိုလပြည့်ကျော် 4 ရက် 1 ရက် 8 လ 88 နေ့စွဲဖြင့် မန္တလေးတိုင်း မိုးကုတ်မြို့ လယ်စိုက်ရှင်းမန်နေဂျာ တပည့်တော်ဦးအောင်သန်း ရိုသေစွာလျှောက်ထားပါရစေဘုရား။ လောကီလူသားတို့နှင့်သက်ဆိုင်သော ကောင်းကျိုး ဆိုးကျိုးနှစ်မျိုးရှိရာ၌ လူတို့၏အိုးအိမ်တိုက်တာ ကျောင်း ဘုရားစသည်များတည်ဆောက်ရာ၌ ပနက်ချခြင်းမင်္ဂလာ၊ လှေကားတက်ခြင်းမင်္ဂလာ၊ အိမ်တက်ခြင်းမင်္ဂလာ၊ အမည်ပေးခြင်းမင်္ဂလာ၊ နားထွင်းခြင်းမင်္ဂလာ၊ ရှင်ပြုခြင်းမင်္ဂလာ၊ ထိမ်းမြားခြင်းမင်္ဂလာအစပြု၍ ဆိုင်းဘုတ်အမည်ပေးခြင်း၊ ဆိုင်းဘုတ်တင်ခြင်း၊ လုပ်ငန်းစခြင်း၊ ရောင်းဝယ်ဖောက်ကားခြင်း၊ စစ်ထွက်ခြင်းအစပြု၍ ဆောင်ရွက်အပ်သောမင်္ဂလာအခမ်းအနားကိစ္စအဝဝတို့တွင် နက္ခတ်မမီခြင်း၊ သစ်အနေအထားမှားခြင်း၊ ပနက်မမှန်ခြင်း၊ လှေကားတပ်မှားခြင်း၊ လှေကားအနေအထားမမှန်ခြင်း၊ သစ်အမြစ်ပါခြင်း၊ အခန်းဖွဲ့မှားခြင်းတို့ကြောင့် ဖောက်ပြန်ပျက်စီးရခြင်း၊ အချို့အိမ်တို့သည် ကျောင်းတို့သည် တည်ဆောက်၍အသက်အစိတ် 30 မှ အိမ်အိုသည်အထိအပြီးမသတ်ခြင်း၊ အချို့အိမ်များမှာ လုံးဝလူနေခွင့်မရခြင်း၊ ဆောက်လက်စတန်းလန်းတွင် အိမ်ရှင်သေဆုံးခြင်း၊ ပန်းရံလက်သမားအပြောင်းအလဲများခြင်း၊ ဆောက်သူမှာလည်း တစ်သက်လုံးနေရန်ရည်မှန်း၍ အခိုင်အမာပစ္စည်းကောင်းများရွေးချယ်၍ ဆောက်လုပ်ကြထားသဖြင့် လှပတင့်တယ်သော်လည်း ထိုအိမ်မှ တာရှည်မနေနိုင်ဘဲဆင်းပေးရခြင်း၊ သားကြီးသမီးကြီးသေခြင်း၊ ယောက်ျားသေခြင်း၊ မိန်းမသေခြင်း၊ စီးပွားပျက်ခြင်း၊ လင်မယားကွဲခြင်း၊ အိမ်ကြီးပေါ်ရောက်မှရူးသွပ်သွားခြင်း စသောအဖြစ်ဆိုးများကိုတွေ့ရှိရသောအခါ ရှင်ဘုရားသည် နက္ခတ်မမှန်၍ဖြစ်ခြင်း၊ လှေကားအတပ်မှား၍ဖြစ်ခြင်း၊ အခန်းဖွဲ့မမှန်၍ဖြစ်ခြင်း၊ သစ်အမြစ်ပါ၍ဖြစ်ခြင်း စသဖြင့် မကြာမကြာမိန့်ကြားခဲ့ဖူးပါသည်။ ပန်းရံတို့ကြောင့်လည်း အများဆုံးပျက်စီးရကြောင်းကိုလည်း တွေ့ရှိရပါသည်။ ဆောက်လုပ်သောပန်းရံတို့မှာလည်း အဆောက်အဦး သစ်အနေအထားမမှန်သဖြင့် အမြင့်မှကျခြင်း၊ အချင်းချင်းစိတ်ဝမ်းကွဲခြင်း၊ အိမ်ရှင်နှင့်မတည့်ခြင်း၊ အိမ်ထောင်ရေးအဆင်မပြေခြင်း၊ အမှုဖြစ်ရခြင်း၊ ကြိုးကန်း၍အနာတရရသည်အထိ ထိခိုက်သည်ကိုတွေ့ရှိရပါသည်။ အားလုံးသောနက္ခတ်အနေအထား အချိန်အခါကောင်းမွန်သော်လည်း ပန်းရံတို့မလိမ္မာသဖြင့် ပျက်စီးရခြင်းတို့မှာ ဗဟန်းရေတာရှည်လမ်းတွင် ပန်းရံကနံရံတွင် မဆလာယူသွားသူကိုစောင့်ရင်း သံလက်ဖြင့်ဘီလူးရုပ်ရေးမိ၍ အိမ်ရှင်အဆက်ဆက်မနေနိုင်အောင်ခြောက်လှန့်သဖြင့် ဆရာဖြင့်ဘီလူးရုပ်ကိုဖျက်ပစ်မှနေ၍ရကြောင်း၊ ကြည့်မြင်တိုင်တွင် အိမ်ခေါင်ထုတ်တန်းမှာ ပန်းရံကတောက်တဲ့ရုပ်ထွင်းမိ၍ အိမ်ရှင်များကွဲကွာ၍ စီးပွားပျက်စီးခဲ့ကြောင်း၊ ထိုတောက်တဲ့ရုပ်ကိုရှာကြံ၍ ဖျက်ဆီးပစ်မှ လူနေ၍ရခဲ့ကြောင်း၊ တောင်ဥက္ကလာပတွင် ယက်မအဖောက်မှား၍ အဖောက်မှားသောယက်မအတွင်းသို့ အသားချွင်၍ပြောင်းပြန်စိုက်ခဲ့မိသဖြင့် အိမ်ရှင်ကြိုးကန်းမျက်စိကွယ်ရကြောင်း၊ ဝန်ကြီးတစ်ပါး၏အိမ်တွင် မျက်နှာကြက်ကိုလူသေအခေါင်းမှပြင်ကိုယူ၍ မျက်နှာကြက်ကပ်သောကြောင့် ထိုဝန်ကြီးမှာရာထူးမှပြုတ်၍ မျက်စိကွယ်ကာ ထိုသစ်သားကိုဆန်မန်းဖြင့်ရှာ၍ တွေ့သောအခါမှ သစ်သားတွင်သေသူ၏နာမည်အသက်ပါပါသည်ကိုတွေ့ရှိရပါသည်။ ထိုပြင်ကြက်ကိုခွာပစ်မှအိမ်ရှင်ကောင်းခဲ့သည်ကိုလည်းတွေ့ရှိရပါသည်။ ဝန်ကြီးအဆင့်ရှိသူတစ်ဦးက ဒရိုင်ဘာတစ်ဦးကို မီတွင်တောက်တီးမှုဖြင့် ကားမောင်းသူကမခံမရပ်နိုင်ဖြစ်၍ ကားရုံအတွင်းမှာ သုသာန်မြေကိုမြှုပ်ခဲ့တဲ့အတွက် ခထောင်ချောက်ချားဖြစ်ပြီး ဆန်မန်းဖြင့်ရှာပြီး ဘူဒိုဇာနဲ့ထိုးမှမြှုပ်ထားတဲ့မြေကိုတွေ့ရှိရပါတယ်။ ထိုမြေကိုဖယ်ပစ်မှ အိမ်ရှင်ကောင်းမွန်ကြောင်းသိရှိရပါသည်။ ထို့ကြောင့် နံနှိမ်ခြင်း၊ နတ်တိုက်ခြင်း၊ ဥန္နကတိုက်ခြင်း၊ နွား၊ မြွေ၊ စုန်း၊ တစ္ဆေ၊ အင်း၊ မန်းတရားတိုက်ခြင်း စသည်များ၊ ခြေရာကောက်ခြင်းများ၊ လူတို့နတ်တို့ဆရာတို့၏အမှောင်ပယောဂတို့၏မကောင်းမှုအစီအရင်ဟူသမျှတို့ကိုပြေပျောက်စေ၍ကောင်းကျိုးမင်္ဂလာဖြစ်စေရန်၊ ကံစာတာကောင်းစေရန်၊ အလုပ်အကိုင်ပွင့်လန်းစေရန်၊ အနှောင်အဖွဲ့မှလွတ်စေရန် အောင်း၊ အုန်း၊ ဟရီ၊ ရှရီ၊ တရီ၊ ဟောင်း၊ အောင်၊ အုန်း အစရှိသည့် ကောင်းစေတတ်သောဂါထာမန်းတရားများကို မိုးကုတ်မြို့ မြို့ဦးလွင်ဆရာတော်သည် တပည့်တော်နှင့်အပေါင်းပါမိသားစုတို့အား မေတ္တာဓာတ်ထား၍ ပြုလုပ်ရာ၊ ဆောင်ရွက်ရာ၊ လုပ်ကိုင်ရာတို့၌ အောင်မြင်စေရန် ပရိတ်မန်းတရားဂါထာတရားတော်များကို ဟောကြားတော်မူပါဘုရား။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vandāsandhārāgamano sabbakāmattado sadā. Sabbabhibhū sabbavidū sabbadevaharuttamo, sabbasvāparikkhito sadā santiṃ karontu no. Varalakkhaṇasampanno medhaṅkaro mahāmuni, jutindharo mahāsiri suvaṇṇagirisānibho, dibbarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, Mahākāruṇiko tathā mahattantiṃ karontu no. Mahāmohadhammahantvā yo nātho taraṇaṅkaro, devādevamanussanāṃ lokanassa hitaṅkaro. Byāmā pabbatabhūsito nicodamaṇimaṇḍalo, nicodapakkhābhindotto taratuntiṃ karontu no. Atītiyāṇānubhēdo dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇitavaḍḍhe tattha ṭhāne dvādasayojane, vuṭṭhapattasahassāni datvā loke vināyako, lokālokakaro tattha taratuntiṃ karontu no. Aṭṭhāsītihatthabhedo koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi attamo sabbapāramītāgamo, vuṭṭhapattasahassāni āyu tattha mahesino, mocetu so sabbabhayā taratuntiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyāṇāni issukatto sutiṃdharo, maṅgalo nāma sambuddho navuttisahassāyuko, sabbānaranti yo dasasahasssalokadhātuyo, arahantā tattha charanti etasotiṃ karontu no. Navuttiyāṇānubhedo sumano nāma nāyako, kesalasalasaṅkappo navuttisahassāyuko, upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Atītiyāṇānubhedo satthisahassāyuko, yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibaddhā sabbamālā anuttarā, phalantā yojane niccaṃ taratuntiṃ karontu no. Sobhito nāma sambuddho navuttisahassāyuko, saṃsārasāgare taṭṭhe bahuṃ moceti dukkhato, aṭṭhapaṇṇasaraṇānaṃ issukatto mahāmuni, ovāseti diṭṭhā sabbā taratuntiṃ karontu no. Anomadassī sambuddho tejasī rūḷhatikkamo, aṭṭhapaṇṇasaraṇo ovāsanto sadevake, nibbānapāpako loke vuṭṭhapattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā samayaṃ sadā. Aruṇo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, aṭṭhapaññāsaraṇo āreso va virocati, vuṭṭhapattasahassāni āyu tattha mahesino, sopi buddho kāruṇiko taratuntiṃ karontu no. Aṭṭhāsītiyāṇānubhedo nārado sabbakāmado, nirantaraṃ divārattiṃ yojanaṃ bharati bhavā, navuttivuṭṭhasahassāni datvā loke vināyako, moceti dukkhato taṭṭhe sopi sotiṃ karontu no. Aṭṭhapaṇṇasaraṇo purumuttarā mahāmuni, dasapākāratikāranti bharanti dvādasayojane, vuṭṭhapattasahassāni datvā loke matandaro, moceti bāṇhā taṭṭhe sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsītiyāṇāni issukatto mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navuttisahassāyuko, dasapākāratikāranti bharanti yojanaṃ sadā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaraṇānubhedo sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro mahādhammavinodana, navuttivuṭṭhasahassāni āyu tattha mahesino, sopi buddho kāruṇiko taratuntiṃ karontu no. Asītiyāṇānubhedo piyadassī mahāmuni, navuttivuṭṭhasahassāni datvā lokassa nāyako, sopi sabbaguṇupeto sabbalokasukhaṃvado, sabbadosā vinassantu sabbasotiṃ karontu no. Asītiyāṇānubhedo aṭṭhadassī narāsabho, vuṭṭhapattasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako, dasapākāratikāranti bharanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divārattiṃ nātho sotiṃ karontu no. Dhammadassī ca sambuddho asītihatthumukkhado, atīyosattitejena sadevā suramanusse, vuṭṭhapattasahassāni datvā loke mahāyaso, sabbasatte pamoceti bhayā dukkhatu no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyāṇamukhado, tibhavisuddhijanako satasahassa āyuko, saṃsārasāgarā loke saṃsaritvā sadevake, nibbāpeti ca so tattha taratuntiṃ karontu no. Sariyāṇamubhedo tisso lokassa nāyako, anupamo aṭṭhādiso atulo uttamo jino, vuṭṭhapattasahassāni āyu tattha mahesino, āroccañca mahāsukhaṃ hotu no sadā tejasā. Aṭṭhapaṇṇasaraṇo phusso lokassa nāyako, janapūjāvibodhanto nibbāpeto sadevake, navuti uta sahassāni, ṭhatvā loke mahāyaso, uttarato bahusate, sarasotiṃ karontu no. Asītyaraṇānubhēdo, vipassī lokanāyako, sabbaniddhāvasesassa, samantā satayojane. Sopi devamanussānaṃ, vandanā parimojati, asītisahassāyuko, nātho sotiṃ karontu no. Sattasihathunubhedo, sikkhināmesanāyako, sabbaniddhāvasesassa, samantā yojanadhaye. Sopi atūlo sambuddho, sattasisahassāyuko, karotu no mahāsantiṃ, sukhitā samayaṃ sadā. Vesabhū nāma sambuddho, hemarūpasamuttamo, satiyaraṇānubhedo, sattasisahassāyuko. Brahmādevamanussehi, nāgāsurādijehi vā, pūjitopi sadā nātho, sarasotiṃ karontu no. Cālīsaraṇānubhedo, kakusandho mahāmuni, dasakāyā nissaranti, pabbatvārasayojane. Sattālīsasahassāni, tassa āyu anuttaro, karotu so sadā nātho, āyu sukhaṃ balañca no. Koṇāgamana sambuddho, tiṃsahatthasamuggato, tiṃsavassasahassāni, āyu tassa mahesino. Dhammāmatena sabbetā, devasaṅghā surālaye, pahītale sāsanadhaṃ, sarasotiṃ karontu no. Kassapo nāma sambuddho, dhammarājā pabhaṅkaro, vīsatihatthanubhedo, vīsasahassa āyuko. Anūpamo samasamo, devasatthā anuttaro, karotu no mahāsantiṃ, ārogyañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahatthabhedo, gotamo saccavadano, sabbaññū sabbadilākho, sabbalokasukhaṃvaro. Sabbado sambuddho, sabbadhammānaṃ paggehitā ca vāyudo, vijjācaraṇasampanno, so sadā rojjaṃ saratu no. Appatītā ca sambuddhā, anekasatakoṭiyo, sabbalokābhibhiyāya, sabbasattānukampino. Sabbaverabhayātītā, sabbalokasukhaṃvadā, sabbadosā vinassantu, sabbasotiṃ karontu no. Anāgate ca sambuddho, metteyyo devapūjito, mahiddhiko mahādevā, mahāsantiṃ karontu no. Sabbe paccekasambuddhā, niyyodajānakovidā, nirālayaniyāsaṅkhā, appameyyamahesayo. Dūrepi vinaye ṭhitā, sampattācakkhātena te, sandiṭṭhikabale katvā, sadā santiṃ karontu no. Dukkhasattārisampanno, dhammo sabbaññatiko, saṃsārasāgare loke, tareti jinagocaro. Kilesajālavidhaṃsī, visuddho buddhasevito, nibbānagāmino santo, sadā santiṃ karontu no. Sīlādiguṇasampanno, saṅgho maggaphaleṭṭhito, jitindriyo jitapāpo, dakkhiṇeyyo anuttaro, anāsavo parisuddho, nirāyaso bhavābhave, nibbānagocaro santo, sadā santiṃ karontu no. Sādhu, sādhu, sādhu. ယခုဟောခဲ့တဲ့အစီအစဉ်ကို ဘုန်းကြီးဆန္ဒရှိတာကြာပါပြီ။ လယ်စိုက်ရှင်းမန်နေဂျာဦးအောင်သန်းနဲ့တွေ့မှပဲ ရွတ်ဖြစ်ပါတယ်။ လယ်စိုက်ရှင်းမန်နေဂျာဦးအောင်သန်းတင်ပြတာထက် ပိုပြီးမှတောင် အစွမ်းထက်ပါတယ်။ ကံစားတတ်ညံ့သူ၊ အချုပ်အနှောင်ခံရသူ၊ တာရှည်စွာခံရပြီး မလွတ်ကင်းသူ၊ အင်းတိုက်၊ အင်းတိုက်၊ နတ်တိုက်၊ စုန်းတိုက်၊ ဂွေးတိုက်၊ ဖုတ်တိုက် အတိုက်ခံရသူ၊ အပြိုင်အဆိုင်ရှိသူ၊ ရောဂါအနာမပျောက်ကင်းနိုင်သူ၊ ဆေးမတွေ့သူ၊ ခြောက်လှန့်ခံရသူ၊ ဝိုင်းပြီးအနှိပ်စက်ခံရသူ၊ အနှိမ်ခံရသူ၊ တစ်အိမ်သားလုံးအဆင်မပြေသူ၊ စီးပွားဥစ္စာနိမ့်ကျသူ၊ ဂုဏ်ထူးရာထူးမတက်တတ်ခြင်း၊ စာမေးပွဲအောင်လိုခြင်း၊ တစ်အိမ်သားလုံးရောဂါကျရောက်ခြင်း စသည်များကို ဤဂါထာကိုနာကြားခြင်းဖြင့် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ကဲ ဆက်ကြရအောင်။ Dhammissatego maṃsūre sopanāpa susupi, idaṃ sīvī bhuvī sūvī kako kako namāmahaṃ. Mārasenā vigatassa jinatta sukhajāyino, tejobalena mahata saddamaṅgalamāthu no. Nānāguṇavisesassa rūpakāyassa satthuno, sabbadevamanussānaṃ mārabandhavimocino. Mettābalena mahata saddamaṅgalamāthu no, sabbaññutādhikāyassa dhammakāyassa satthuno. Sakkaccagocarasāpi gocaraseva puriyā, tejobalena mahata saddamaṅgalamāthu no. Rūpakāyasiddhisatta nimitsatta mahesino, Dhammā tā vatthuno sagge, devānaṃ sugatāpati. Tejobalena mahata, saddamaṅgalamāhu no. Likhitvā mānuse deve, mocetvā ca devake. Saṅghāre pajaheyyāma, nibbutassa mahesino. Mahāsenānubhāvena, sabbamaṅgalamāhu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā, navaṅgasāsanassapi, navalokuttaradhammassa ca. Sabbapāpapavāhena, sabbamaṅgalamāhu no. Mahāsoriyasaṅghassa, puññakkhettassa dhārino. Pahīnā sabbapāpassa, sīlādikhandhadhārino. Mahātejānubhāvena, sabbamaṅgalamāhu no. Pātāle bhūtalākāse, devā yakkhapesācakā. Vidyādharā ca gandhabbā, nāgā kumbhaṇḍārakkhakā. Sabbesānubhāvena, sabbamaṅgalamāhu no. Iccevamuppātā santi, yo vare ayātuneyyā vā. Vijeyya sabbapāpāni, vuttatiñca bhavissati. Sādhu, sādhu, sādhu. ပုဗ္ဗဝိဒေဟအရှေ့ကျွန်း၊ ပရဂေါယာနအနောက်ကျွန်း၊ ဇဗ္ဗူဒိပတောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း၊ ကျွန်းကြီးလေးကျွန်းရှိပါတယ်။ အဲဒီကျွန်းကြီးလေးကျွန်းတို့၌ ရှိကြကုန်သော နတ်ဂုဏ်မာရက္ခတို့ဟာ ဤဂါထာကိုကြားနာရသူတိုင်း အမြဲစောင့်ရှောက်ပါတယ်။ မြေလှုပ်ခြင်း၊ ရေကြီးခြင်း၊ ကောင်းကင်ကျိတ်ထခြင်း၊ လကျခြင်း၊ ခွေးအူခြင်း၊ ငှက်ဆိုးအော်ခြင်း စသောရောဂါများကိုလည်း ဤဂါထာကိုနာကြားခြင်းဖြင့် ပျောက်ကင်းနိုင်ပါတယ်။ ကဲ သောတာဆင်ကြ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcamāsehi khīṇāsavehi kevalā, bhikkhūhi pupphavantehi sattajino parivūto. Sagge kapilavatthusmiṃ chāyāramme mahāvane, samantato sahassehi cakkavāḷehi dasahi, āgamā sannisinnaṃ devānaṃ yāmaresayi. Āyūdīghaṃ karaṃ sabbasampattisiddhikaṃ varaṃ, sutvā sabbabhūtehi devehi paṭinanditaṃ, sabbarogasampayuttaṃ taṃ mayaṃ taṃ paṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamāsehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamāsehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekagāthā bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samāgatāsu cittaṃ attano ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā cakkhumatā sudātā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dvādasa lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā Santi parittābhūtanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyannāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyannāmāni, desessāmi bhikkhave devakāyannāmāni, taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesaṃ pāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahu. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Sattasahassā te yakkhā, bhummā kāpilavatthavā. Iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hemavatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā, yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko, vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ, yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko, sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā, dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā, virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā, virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā, kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati, mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo, indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho, dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho, kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā, samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu, vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā, āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu, viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca, kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca, panādo opamañño ca, devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo, naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva, timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno, gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā, vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū, pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca, āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo, sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti, dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhapattā, citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi, supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā, nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena, samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete, iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā, asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca, mahānāgo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ, sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ, yāmuṃ bhaddamupāgamuṃ. Samayodāni bhaddante, bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī, tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā, somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā, āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā, sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto, vaṇṇavanto yasassino, Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇudevā sahalī ca asamā ca duve yamā. Candassūpanisā devā candamāguṃ padakkhitvā. Suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ padakkhitvā. Nakkhattāni padakkhitvā āguṃ mandavalāhakā. Vasūnaṃ vāsavo sekkho sakko pāgā purindado. Saṭṭhete devatāgāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva. Ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino. Varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā. Sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Saṭṭhete devatāgāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khīlapadūsikā āguṃ āguṃ manopadūsikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Saṭṭhete devatāgāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karabhā karunā āguṃ veghanasā saha. Odātagayhā pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Sadāmattā hāragā ca missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Saṭṭhete devatāgāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Saṭṭhete devatāgāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ pacchakā vesāvasino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Tadā so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. မဟာသမယသုတ္တံ niṭṭhitaṃ. ဤမဟာသမယသုတ်ကို နာကြားကြကုန်သော ပုဂ္ဂိုလ်အားလုံးတို့သည် ယခုအချိန် ယခုအခါမှစ၍ ဘေးဆိုး ရန်ဆိုး ဥပဇ္ဇာဆိုး အန္တရာယ်ဆိုးဟူသမျှတို့သည် ကင်းဝေး၍ စီးပွားဥစ္စာ ဂုဏ်ထူးရာထူး အကြံအစည် တစ်နေ့တခြား ထမြောက်အောင်မြင်ခြင်း ဖြစ်ကြပါစေ။ သာဓု သာဓု သာဓု။ ဤဂါထာကို နာကြားသောပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ 59 ပါးသော ဘုရားရှင်နဲ့ တရားတော် သံဃာတော်အားလုံးတို့ကို ပန်းဆီမီး ကန်တော့ပွဲလေးလုံးပေး၍ နာကြားမယ်ဆိုရင် အထူးကောင်းမွန်ပါတယ်။ ဆရာတော်ကြီးများနဲ့ ပညာရှိပုဂ္ဂိုလ်များကိုလည်း မေးကြားကြပါ။ ဤဂါထာက သက်သေခံပါလိမ့်မယ်။ 7 ရက်အတွင်း ထင်ထင်ရှားရှား သိနိုင်ပါတယ်ခင်ဗျာ။ ယခုရွတ်ဆိုမည့် မန္တရာဂါထာတို့ကို နာကြားသူတို့မှာ လယ်စိုက်ရှင်းမန်နေဂျာ ဦးအောင်သန်း ဖော်ပြသည်ထက် ပို၍ အစွမ်းထက်ပါတယ်။ ဖော်ပြသော အပြစ်တို့ကို ပြေပျောက်ရုံမက နံနက်တိုင်း ရွတ်မယ်ဆိုလို့ရှိရင် ထိုအိမ်၌ လာဘ်လာဘ ပေါများခြင်း၊ မီးကဲပျာဖုံးသည်တို့မှ ပျာလွင့်၍ မီးကဲအရောင်တောက်ကဲ့သို့ရှိခြင်း၊ စီးပွားလှလာဘတိုးတက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ ဂုဏ်ထူးရာထူးတက်ခြင်း၊ စာမေးပွဲအောင်မြင်ခြင်း၊ အရောင်းအဝယ်ကောင်းခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်ခြင်းဖြစ်သည့်အပြင် ထိုမန္တရာဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ သူတစ်ပါးမကောင်းမကြံနိုင်ခြင်း၊ မကောင်းကြံသူတို့မှာ တစ်ခါကြံရုံနဲ့ပျက်ခြင်း၊ နှစ်ခါကြံခဲ့ရင် ဒုက္ခတွေ့ခြင်း၊ သုံးခါမကောင်းကြံခဲ့ရင် ထိုနေရာမှ ရွှေ့ပြောင်းရခြင်း၊ ရောဂါကပ်ခြင်း၊ ဒုက္ခရောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ထိုဂါထာကို နေ့စဉ်နာကြားသူတို့မှာ ပုဗ္ဗဝိဒေဟကျွန်း အရှေ့ကျွန်း၊ ပရဂေါယာနကျွန်း အနောက်ကျွန်း၊ စမုဒိကျွန်း တောင်ကျွန်း၊ ဥတ္တရကုရုကျွန်း မြောက်ကျွန်း၊ ဤကျွန်းကြီးလေးကျွန်း၌ တည်ရှိနေကြကုန်သော နတ်ဘီလူ၊ မြေဖုတ်ဘီလူ၊ ဝိဇ္ဇာအစရှိသော ပုဂ္ဂိုလ်တို့မှာ လာရောက်၍ အမြဲစောင့်ရှောက်ရသည်ဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို နာကြားသူတို့မှာ ပျောက်ခဲသောရောဂါ ဆေးတွေ့ခြင်း၊ အလုပ်အကိုင်မဖြစ်သူတို့မှာ အလုပ်အကိုင်ဖြစ်ခြင်း၊ လူအများချစ်ခင်နှစ်သက်ခြင်း၊ နတ်အပေါင်းကူညီခြင်း၊ ဆရာကောင်းတွေ့ခြင်း၊ အဆောင်ကောင်းပစ္စည်းကောင်းရခြင်း၊ တစ်နေ့တခြား လှလာဘတိုးများခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ထို့ကြောင့် ဤဂါထာကို ပန်ဆင်တော်မူကြပါ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Taṇhaṅkaro mahāvīro sabbalokānukampako, vuttasāmparāgamano sabbakāmattado tarā, sabbabhibhū sabbavīrū sabbadevagarūttamo, sabbasvaparikkkhito sadā sotthiṃ karontu no. Varalakkhaṇasampanno Medhaṅkaro mahāmuni, Jutindharo mahāsiri Suvaṇṇagirisannīpo, Vessarūpo mahākāyo mahānātho mahābalo, mahākāruṇiko patthā mahāsantiṃ karotu no. Mahāmohadhammahantvā yo nātho Taṇhaṅkaro, devādevamanussānaṃ lokānañca hitaṅkaro, Brahmapāpabhirūcino nīco dāmanimantaro, nīcorāpakabhido so sadā sotthiṃ karotu no. Asītyānubyañjanabhedo Dīpaṅkaro mahāmuni, pabbaṇitavake tassa ṭhāne dvādasayojane, osadhasattasahassāni datvā loke vināyako, lokalokakaro satthā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītihatthubhedo Koṇḍañño nāma nāyako, sabbadhammehi asamo sabbapāramitāgamo, osadhasattasahassāni āyu tassa mahesino, mocetu so sabbabhayā sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiyaraṇāni issukatto Jutindharo, Maṅgalo nāma sambuddho navūtisahassāyugo, sabbāṇaḷaṃsiyo dasasahassalokaḍhātuyo, arahantā dasa saddhanti etā sotthiṃ karotu no. Navūtiyaraṇānubhedo Sumano nāma nāyako, kesañcāsalasaṅkappo navūtisahassāyugo, upeto buddhaguṇehi sabbasattahitesako, karotu no mahāsantiṃ āroccañca sukhaṃ sadā. Asītiyaraṇānubhedo satthisahassāyugo, Yevato nāma sambuddho sabbalokuttaro muni, tassa sarīre nibbantā sabbamālā anuttarā, phalantā yojane niccaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Sobhito nāma sambuddho navūtisahassāyugo, saṃsārasāgare taṭe bahuṃ moceti dukkhato, athapaññasaratanaṃ issukatto mahāmuni, obhāsīti disā sabbā sadā sotthiṃ karotu no. Anomadassī sambuddho tejasī duggatikkamo, athapaññasaratano obhāsanto sadevake, nibbānapāvako loke osadhasattasahassāyu, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Padumo nāma sambuddho lokajeṭṭha narāsabho, athapaññasaratano ādeso va virojati, osadhasattasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Aṭṭhāsītiyaraṇā nūpeto nāyato sabbakāmato, nirantaraṃ divarattiṃ yojanaṃ pratibhāvā, navoti dasasahassanī ṭhatvā loke vināyako, mahosīti dukkaṭo satti sotthiṃ karotu no. Atha paṇṇasarajjano varūṇuttaro mahāmuni, satapadākatikāranti bhāranti dvādasa yojanī, ūhaccasahassāni ṭhatvā loke matandaro, mahosīti bhāṇḍarā satti sopi pāletu no sadā. Aṭṭhāsīti yaraṇāni iccūpato mahāmuni, sumedho nāma sambuddho navītisahassayugo, satapadākatikāranti bharanti yojanaṃ sadā, pāletu no sadā buddho bhayehi vividhehi ca. Paññāsaraṇānubhēdo sujāto nāma nāyako, hemavaṇṇo mahāvīro mahādānavinodano, navītivīsatasahassāni āyu tassa mahesino, sopi buddho kāruṇiko sadā sotthiṃ karotu no. Asītyaraṇānubhēdo piyadassī mahāmuni, navītivīsatasahassāni ṭhatvā loke ekanāyako, sopi sabbaguṇūpeto sabbasokasukhaṃ sabbarogavināsanto sabbasotthiṃ karotu no. Asītyaraṇānubhēdo atthadassī narāsabho, ūhaccasahassāni loke aṭṭhāsi nāyako, satapadākatikāranti bharanti yojanaṃ sadā, nirantaraṃ divarattiṃ nātho sotthiṃ karotu no. Dhammadassi ca sambuddho asītidhātumukkhado, atthiyā sati tejena saha devāsuramanussī, ūhaccasahassāni ṭhatvā loke mahāyaso, sabbasate pamodati bhayadukkhato no sadā. Siddhattho nāma sambuddho sattiyaraṇamukhado, tibhave suddhijanako satasahassaāyuko, saṃsārasāgaraloke santāretvā ca devakī, nibbāpeti ca so satthā sadā sotthiṃ karotu no. Sarīyaraṇānubhēdo tisso loke ekanāyako, anūpamo aṭṭhādiso atulo uttamo jino, ūhaccasahassāni āyu tassa mahesino, āroccañca mahāsukhaṃ hotu no sadatejasā. Atha paṇṇasarajjano phusso loke ekanāyako, janapūjaṃ vibudhanto nibbāpanto ca devakī, navītivīsatasahassāni ṭhatvā loke mahāyaso, uttarato bahusatti sadā sotthiṃ karotu no. Asītyaraṇānubhēdo vipassī lokanāyako, pabbaṇidavate tassa samantā satayojanī, sopi devamanussānaṃ bandhanā parimocayi, asītisahassāyuko nātho sotthiṃ karotu no. Sattādhātumubhēdo sikhī nāmeta nāyako, pabbaṇidavate tassa samantā yojanattaye, sopi atulo sambuddho sattādhisahassāyuko, karotu no mahāsantiṃ sukhitā ca mayaṃ sadā. Vesabhū nāma sambuddho hemarūpasamupamo, sattiyaraṇānubhēdo satthiṃsasahassāyuko, yamadevamanussehi nāgāsurādijehi va, pūjitopi sadā nātho sadā sotthiṃ karotu no. Dālissaraṇānubhēdo kakusandhi mahāmuni, dasakāyāni bharanti sabbā dvādasayojanī, cattālīsasahassāni tassa āyu anuttaro, karotu sadā nātho āyu sukhaṃ balaṃ ca no. Koṇāgamana sambuddho tiṃsahatthasamuggado, tiṃsavuttasatasahassāni āyu tassa mahesino. Dhammāmatena sabbetha devasaṅghaṃ surāraye, pahitatthe ca janathaṃ sadā sotthiṃ karotu no. Kassapo nāma sambuddho dhammarājā pabhaṅkaro, vīsatihatthamubhedo vīsatasahassa āyuko, anūpamo samasamo devasatthā anuttaro, karotu no mahāsantiṃ āroccañca jayaṃ sadā. Aṭṭhārasahatthabhedo gotamo saccavaṇṇano, sabbaññū sabbātirakko sabbalokasukhaṃvado, sambuddho sabbadhammānaṃ bhāgehibhājavāyudo, vijjācaraṇasampanno so sadā rojjaṃ caratu no. Ābādhitā ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbalokānubhiññāya sabbasattānukampino, sabbaverabhayātītā sabbalokasukhaṃvadā, sabbarogavināsanto sabbasotthiṃ karotu no. Anāgate ca sambuddho metteyyo devapūjito, Mahiddhiko mahādevā mahāsantī karotu no. Sabbe paccekasambuddhā nirodhajānakovidā nirālayanirayakā appameyyā mahiddhikā. Durepi vinayaṃ jitavā sampadatthaganena te. Sandiṭṭhikā phale katvā sadā santiṃ karontu no. Dukkhasaccātisampanno dhammo sabbaññatiko. Saṃsārasāgare loke tareti jinagocaro. Kilesajālaviddhāsi visuddho buddhasevito. Nibbānagamano santo sadā santiṃ karotu no. Sīlādiguṇasampanno saṅgho maggaphaleṭṭhito. Jitendriyo jitapañño dakkhiṇeyyo anuttaro. Anāsavo parisuddho nirāsāse bhavabhave. Nibbānagocaro santo sadā santiṃ karotu no. လောကီလူသားများ ကောင်းကျိုးဖြစ်စေရန် ကုသိုလ်ဖြစ်စေရန် စီစဉ်ဆောင်ရွက်ပေးဖို့ ကြံရွယ်ခဲ့တာ ဘုန်းကြီးကြာပါပြီ။ ယခုလည်း ဆိုင်ရှင်မန်နေဂျာ ဦးအောင်သန်းနဲ့ တွေ့မှာပဲ ရည်မှန်းချက်ရောက်ပါတယ်လို့ ဆိုရတော့မယ်။ ကံစားတတ်မကောင်းခြင်း၊ ရောဂါဆေးမတွေ့ခြင်း၊ ဆုံးတာပယောဂနှောင့်ယှက်ခြင်း၊ ဆရာတို့အတတ်သွားခြင်း၊ အန်ကယ်လက်ညှိုးထိုး၊ ဓားမြောင်းဈေး၊ ရုပ်ထားနန္ဒနန်းနိတ်၊ အင်းတိုက်နတ်တိုက်၊ ကုဏကတိုက်၊ နွားတိုက်၊ မွေးတိုက် ပျောက်ရုံမက ဓားလမ်းလေးများနဲ့ ကားတိုက်၊ ခွေးကိုက်၊ မွေးကိုက်၊ ကားမှောက်၊ လင်းကွဲ၊ မယကွား၊ အမှုအခင်း၊ ကမ်းစားတာ၊ ညံ့တာတွေပါ အကုန်လုံး ပြေပျောက်စေနိုင်ပါတယ်။ မျိုးစပါးကြဲခြင်း၊ ကောက်ရိတ်ခြင်း၊ စပါးကြီးသွင်းခြင်း၊ ကလေးများ ကျောင်းအပ်ခြင်း၊ စာမေးပွဲဖြေဆိုခြင်းကိုလည်း ဒီဂါထာကို နာကြားနိုင်ပါတယ်။ ဒီဂါထာကို မနာကြားအပ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင် ဆီကို၎င်း၊ ပန်းကို၎င်း၊ ရေကို၎င်း ထား၍ ဤဂွေကို ကပ်စပ်ခွေ ဂွေကိုဖွင့်၍ ပြီးတဲ့အခါ ဖုရောင်းတဲ့နေရာမှာ ဤဆီတို့ကို လိမ်းခြင်း၊ ကလေးသန့်သူ ငိုသူကို ဤရေကို တိုက်ခြင်း၊ ရောင်းဝယ်မကောင်းသူကို ဤရေကို ပက်ဖြန်းခြင်းဖြင့် ဤပန်းကို ဆောင်းခြင်းဖြင့် အောင်မြင်နိုင်ပါတယ်။ နေ့စဉ်မပြတ် နာကြားသူတို့မှာ နတ်ပေါင်းစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ သုရသရီးစောင့်ရှောက်ခြင်း၊ ဝိဇ္ဇာများစောင့်ရှောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဦးအောင်သန်းလျှောက်ထားတဲ့ အစီအရင်လောက်ကိုဆိုရင်တော့ Oṃ tālītarananubbhero kakusandhi mahāmuni dasakāya nissaranti pabbā dvādasayojane sattārīsahassāni dasa āyu anuttaro karotu dānaso āyu sukha balañca. ဤဂါထာကို ရွတ်ရုံနဲ့ သင်္ကြန်ခြင်း၊ အိမ်အနေအထားမသင့်ခြင်း၊ မြေကြမ်းခြင်းတို့ကို အောင်မြင်စေနိုင်ပါတယ်။ ယခု ဤဂါထာကို ရွတ်ခြင်းကတော့ ကြားသူတိုင်း ကုသိုလ်တရားပွားများရန် ရွတ်ဖတ်ခြင်းဖြစ်ပါတယ်။ ကဲ အဆုံးသတ်ကြရအောင်။ Dhammissāciko māturi sopanapāsu supi idha tivi bhuvi suvi kako kako namāmahaṃ. Mārasenā vigatassa jinatta sukhadāyino tejobalena mātā sadā maṅgalamātu no. Nānāguṇavisesassa rūpakāyassa satthuno sabbadevamanussānaṃ mārapānavimocino mettābalena mātā sadā maṅgalamātu no. Sabbaññutanikāyassa dhammakāyassa satthuno sakkaccagocarasāpi gocaraseva puriyā tejobalena mātā sadā maṅgalamātu no. Rūpakāyasiddhitattha nimmitattha mahesino dhammasāvudhuno sagge devānaṃ sugatāpati tejobalena mātā sadā maṅgalamātu no. Sikkhitvā mānuse deve mocehitvā saha devake saṅghāre pajahantattha nibbutattha mahesino mahātenānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Caturāsītisahassadhammakkhandhassa tejasā navaṅgasāsanasāpi navalokuttaradhātā ca sabbapāpapavāhena sabbamaṅgalamātu no. Mahātoliyasaṅghassa puññakkhettassa dhārino pahīnantappapāpassa sīlādikhandhadhārino mahātejānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Pātāle bhūtale ākāse devā yakkhapaitācakā vidyādharā ca gandhabbā nāgā kumbhaṇḍānāgā sabbe dhamānubhāvena sabbamaṅgalamātu no. Iccevamupadessanti yo devā suṇiyā va viceyya sabbapāpāni vuttatiṃ ca bhavissati. Sādhu, sādhu, sādhu. ဦးခေါင်းမရရှိသူ အဆောက်အဦးကောင်းရခြင်း၊ အဆောက်အဦးပြုလုပ်၍မပြီးတတ်သူ အဆောက်အဦးပြီးမြောက်အောင်မြင်ခြင်း၊ ထိုတရားကိုနာကြားသူတို့အား ဘေးက မကောင်းကြံသူတို့သည် တစ်ခါကြံရင် ပျက်၏၊ နှစ်ခါကြံရင် သွား၏၊ သုံးခါကြံရင် ပြေးရ၏။ ဤကဲ့သို့ တန်ခိုးကြီးသော အစီအရင် လှလာပါပွဲ လှလာပါမျှသော အစီအရင်တို့ကို သောတဆင်တော်မူကြပါခင်ဗျာ။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Satehi pañcasamathehi khiṇṇasūvehi kevalaṃ, bhikkhūhi bhūpavuntehi saddasīno parivutto, sekkhe kapilavatthusmiṃ sāyadhamme mahāvane, samantā catusahassīhi cakkavāḷehi dasahi, āgamā sannisinnānaṃ devānaṃ yāmādesi, āyuddīghakaraṃ sabbasampattisārakaṃvaraṃ, suddhāvāsapabhūtehi devehi pariṇṇannitaṃ, sabbarogasampayogataṃ taṃ mayaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhehi pañcasamathehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devatānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati kapilavatthusmiṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhehi pañcasamathehi bhikkhusatehi sabbeheva arahantehi. Dasahi ca lokadhātūhi devatā yebhuyyena sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, upasaṅkamitvā bhagavato santike paccekaṃ gāthaṃ bhāseyyāmāti. Atha kho tā devatā seyyathāpi nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahesuṃ. Atha kho tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha imaṃ dhammasamayaṃ, dakkhitāye aparājitasaṅghanti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samāgatāsu, cittaṃ ujukaṃ āgañchu, sārathīva nettāni gahetvā, indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, pahāya mānusaṃ dehaṃ, devakāyaṃ paripūressantīti. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasasu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti tathāgataṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yepi te bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yepi te bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavantānaṃ etaparamāyeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Ācikkhissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, kittayissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni, desissāmi bhikkhave devakāyānaṃ nāmāni. Taṃ suṇātha sādhukaṃ manasikarotha bhāsissāmīti. Evaṃ bhanteti kho te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, ye sitā girigabbharaṃ, pahitattā samāhitā. Puthū sīhāva sallīnā, lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ, sutvā buddhassa sāsanaṃ. Tesampāturahu ñāṇaṃ, amanussāna dassanaṃ. Appeke satamaddakkhuṃ, sahassaṃ atha sattariṃ. Sataṃ eke sahassānaṃ, amanussānamaddasuṃ. Appekenantamaddakkhuṃ, disā sabbā phuṭā ahuṃ. Tañca sabbaṃ abhiññāya, vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Devakāyā abhikkantā, te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi, girāhi anupubbaso. Tattha tattha te yakkhā bhummā kāpilavatthavā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sattasahassā hemavatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tisahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko vepullassa nivesanaṃ, bhiyyo naṃ satasahassaṃ yakkhānaṃ payirupāsati, kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati, gandhabbānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇañca disaṃ rājā virūḷho tappasāsati, kumbhaṇḍānaṃ ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimañca disaṃ rājā virūpakkho pasāsati, nāgānañca ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttarañca disaṃ rājā kuvero tappasāsati, yakkhānañca ādhipati mahārājā yasassi so, puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimaṃ disaṃ dhataraṭṭho dakkhiṇena virūḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā samantā caturo disā, daddallamānā aṭṭhaṃsu vane kāpilavatthave. Tesaṃ māyāvino dāsā āgū vañcanikā saṭhā, māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha, candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu ca, panādo opamañño ca devasūto ca mātali, cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janesabho, āgū pañcasikho ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nāgā sānāgā vesālā saha tacchakā, kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi, yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino, erāvaṇo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū, vehāyasā te vanamajjhu pātara citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇato khemamakāsi buddho, saṇhāhi vācāhi upavhayantā nāgā supaṇṇā saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā, bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Kālakañjā mahābhismā asurā dānaveghasā, vepacitti sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā, sannayhitvā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ, samayodāni bhaddante bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ, varuṇā vāruṇā devā somo ca yasasā saha, mettākaruṇākāyikā āgū devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Veṇhū devā sahalī ca asamā ca duve yamā, candassūpanisā devā candamāguṃ parakkhitavā, suriyassūpanisā devā suriyamāguṃ parakkhitavā, nakkhattāni parakkhitavā āguṃ mandavalāhakā, vasūnaṃ vāsavo seṭṭho sakkopāga purindado. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāguṃ sahabhū devā jalamaggisikhāriva, ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino, varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā, sūleyyarucirā āguṃ āguṃ vāsavanesino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino, iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino, Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā mānusuttamā. Khīlāpadosikā āguṃ āguṃ manopadosikā. Athāguṃ harayo devā ye ca lohitavāsino. Pāragā mahāpāragā āguṃ devā yasassino. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sukkā karabhā karunā āguṃ veghanasā saha. Uṇhissaṃ pāmokkhā āguṃ devā vicakkhaṇā. Saṭhamittha hāragā ca missakā ca yasassino. Thanayaṃ āga pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā kālakā ca yasassino. Lambitakā lāmaseṭṭhā jotināmā ca āsavā. Nimmānaratino āguṃ athāguṃ paranimmitā. Dasete dasadhā kāyā sabbe nānattavaṇṇino. Iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino. Modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino. Nāmanvayena āgañchuṃ ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ. Dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha. Sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassaṃ brahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati. Upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āguṃ paccekavasavattino. Tesañca majjhato āga hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sainde deve sabrahmake. Mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo. Samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi. Pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko. Sannaddho pañcasandhāvatu saṅkuddho asaṃvati. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā. Tato āmantayi satthā sāvake sārathi. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ. Vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino. Modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ niṭṭhitaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. ဤဂါထာကို သွန်ထီလျာခြင်းမှာ ဘုန်းကြီးတဝဲမှာ ဘုရားတည်စဉ်က နေုံလပြည့်ကျော် 8 ရက်နေ့က နေအလွန်ပူတဲ့အချိန်မှာ ဘုရားကြီးကို ပြည့်မြောက်ရန်ဆန္ဒနဲ့ ဘုန်းကြီးက ဘုရားခြေရင်းမှာ နေပါတယ်။ 2 မိုင်လောက်ကနေပြီး နေပူပူကြီး အင်္ကျီအဖြူ လုံကြီးအဖြူဝတ်ပြီး ဖဲထီးကိုဆောင်းပြီး ဘုန်းကြီးအနားကို ရောက်လာပါတယ်။ မတ်တပ်ထားပြီး အရှင်ဘုရား၊ အရှင်ဘုရား၊ အရှင်ဘုရား၏ ဘုရားကို ပြီးချင်ရင် ဤမဟာသမယသုတ်ကို ရွတ်ပါဘုရားလို့ အဲ့ဒါလိုပဲ ပြောပြီး ထွက်သွားပါတယ်။ ဘုန်းကြီးကတော့ ဧကန်တ မြို့စောင့်ငှက်နဲ့ တူတယ်ဆိုပြီး အဲ့ဒီမဟာသမယသုတ်ကို 3 ရက်ဆက် တစ်နေ့ကို သုံးကြိမ် ရွတ်လိုက်တဲ့အခါမှာ ဘုရားဟာ အမြန်ပြီးပါတယ်။ ဒီဂါထာကို ဖောက်သည်ချတဲ့အတွက် အချို့အချို့သော ပုဂ္ဂိုလ်တို့ဟာ ရွတ်ဖတ်ကြသဖြင့် အဆောက်အဦးကို ဖြစ်ခြင်း၊ မိမိကြံစည်မှုကို အောင်မြင်ခြင်း၊ ထိပ်တန်းကို ရောက်ခြင်း ဖြစ်ပါတယ်။ ဤစကားဟာ မှန်သောစကား ဖြစ်ပါတယ်။ ဤသစ္စာမှန်၏။ ဤသစ္စာ သူတိုင်း တစ်နေ့တခြား တိုးပွားအောင်မြင်မှု ရကြပါစေ။ Sādhu, sādhu, sādhu.